Huriani di bata na hinolongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus, di bagasan tikion tapasada roha do pikirata dinalaho tumangin hata ni Tuhan kita martangya kita. Dame ni di bata na sumurung sian saluh na roha. Imana mangaramoti ate-ate roha do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Damang dainang hata ni Tuhan na tolhas di tonga-tonga ningulutta dinalaho patugun ha porsyauta di bagasan partikianon dienek mai sian buku perpasalmen biddu 30 mamuka mai sian ayat sada masohok mai sahat tuai 10 tolu hujau kami ma tuhi teganu marsada-sada odo hatani Tuhan. Ede sian si Daud laho pasahat ton bagasi tu debata. Pati buloku maho ali Jahuba ai hodo mangene tau sian godung jeladang di palas horo hanyaka musuk kumidaau. Ali Jahuba di bataku tuhodo au mangangguhi jadi di pamalupoau. Ali Jahuba nunga di panakoko todiku sian banuatoru nunga di pangulho au sianaka na menuruki hinabor. Puji majahoba hamu ali akka naniasyanna jeledi hokamuna mabarita ni habadionai. Aito kiddo panobo ni rimasna. Alai saliling manguludo yanggo asini rohana. Botarinai sorang partangison. Hape manugu nai masa ma parolopolopon. Alai anggo au nikudo. Saliling sonangau dang tagamon humor di tau saling lilingna. Hodo ali Jahoba panggoting doloku siya nadinggan ni basam. Di tabunyo kodo bohim jadi tarhato tongau. Tuhodo au jojo ali Jahoba jala tu Jahoba doau marhuraja. Tungahama labam di mudarki di hatutuat tutu godung. Tung tagamo ma pujion ni orbuko manang jamita honon hasitongami. Setangi humma ali Jahoba jala asiro hamidaau. Say homa si partumpak di au ali Jahoba. Nunga di hosiko adukku gabi edekku. Nunga di tanggal hohoriku. Dungi di hosok kodo tuau las neroha. Asa pujion ni hamulian todikku ho. Dang marpasadian. Say pujiok kudoho ali Jahoba. Di bataku saliling lilingna. Ido yang usahana. Dihita saluh na kadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Molo di bagasan las niroha hita. Molo di bagasan naka nauli na denggan ngolutta. Bahkan molo gudang aka basa-basa ni dongata dilihat tu hita. Gampang situtudo hita maka tidakon neko setia. Jala molo marsonang-sonang rohatta. Marsonang-sonang ngolutta. Gampang nutadokon setia duau mangoloiho. Apalagi ma mulutabato tuaka partodion tuha porsyata. Tatagam do molo nunga porsia hitai ma tutuhan Yesus Kristus. Dang tagamo bero akka na bernit. Dang tagamo bero akka sitaomon. Alay molo dungro akka
akka si taunoni mangarongom akka ngolutta. Sipata manibil do kita. Tatu dalhodo debata. Bahkan molo pola si taunoni nunga martaut-taun. Isarana aka parsahito martaut-taun na marna malu. Aka natapangido martaut-taun dang na langsung dapot ta. Olo do gabi munggil hapor siyota. Isarana molo tabereng majo aka sisian ni Tuhan Yesus Kristus. Si Simon Petrus. Ditiki na sonang rohana. Ditiki na sangap ibana. Dipasangap aka na torop ibana ala ni Yesus. Sa totoo na do imana tu Tuhan Yesus Kristus. Setia doa. Tu dia peho tu hurunga pe baka tuha matea. Alai dung di bereng ibana si taunoni. Humordit do ibana. Jala pola do di parsuada ibana na ditada ibana. Tuhan Yesus. Si taunon na adung dia depan na. Mabat ibana. Manipil. Nang pe memang. Di ujung na gabi hok museha porsyon na. Tu Yesus Kristus. Dihita kadamang dot dainang. Di bagasan turpuk jamita nasa tuhita diapala partikyanon. Tung masay takasitu tudo. Di pasahat parpesalmen ima si Raja David. Sadede puji-pujian ima tu debata. Di siala basa-basa ni debata naung jinalona. Ragam do akasi taonon na mangarongom ngolu ni si Raja David. Alai di hapor sa ibana do disaluh na akaragam ni si taonon na dia ibana maporus ibana tu debata gabe diurupi debata do ibana. Jala say ditangyo debata do akka jojo-na. Debatado na paluan ibana. Debatado na mga lehon akka hinauli hinadinggan tu ibana. Ido ubahen, dido ibana pati bulok kumaho ali Jehovah. Ay hodo mangenet au sien godo. Jaladang di palosoro hanyak kamusuk kumida au. Di bagasan si taonon, na niadupan na mangaranap ibana tu debata, maporus ibana tu debata, gabe di patibul debata ibana, gabe di palua debata ibana. Jadi, hasetiaon na pinatuduhon ni si Raja David di bagasan buku perpesalmenon, dada dung marsonang-sonang ibana. Manang dada ala na marsonang-sonang ala nadinggan ak kanguluna. Alay justru ditiki hinahasit, ditiki ragam niya kasi taononi, disido ibana satia tu debata, disido ibana mga sahod debata, disido ibana maporus tu debata, jala disido ibana jojo tu debata. Jala dihapor sa ibana ma. Dang mariswa kape saluhu na jojo nei tu debata. Alania manginang adong piga-piga hal na nang si berengota na pinatuduhon ni turpuk jamita tuhita. Na perjulu turpuk jamitaon sa sitong na ede puji-pujian madok moliate doon na pinabotohon ni si Raja David tu debata. Ede puji-pujian ni dipasah ibana ala naung di dai ibana naung di hasab bapon ibana dua kabasa-basa ni debata. Jala basa-basa ni debata na paduahon naung dia hai mana naung dihilalas si Raja David ala na dipalua debata ibana dilo debata halua tu ibana ditiki masa kesulitan. Masa kesulitan yang dia hadapi, dia menyadari bahwa Tuhan yang menopangnya.
bahwa Tuhan yang melepaskannya. Maka keselamatan diberikan oleh Tuhan ke dalam kehidupannya. Maka dia senantiasa mempermuliakan nama Tuhan. Nah patuluhon, dia jonjok ko si Raja David do. Di tonga-tonga ni ngoluna. Na debatado na mangojakot ibana. Tuaka na dinggan. Sudena akka hinauli na jinalona. Debatado na mga lehon. Dang di pangasan iba na gukuna. Alin itu di bagasan ayat 10 sada 1 ayat 10 tolu. Saya tangi ma ali Jehovah jela asiro hamidaaw. Saya ho masih partupak dia ali Jehovah. Nunga di hosiku adukku gabi edekku. Nunga di tanggal ho horikku. Dungi di hosokko tuau lasni roha. Jadi di bagasan akka ilui digati debatado gabelas ni roka. Amang inang oma na jot na sohita sadari di tonga-tonga niya kaparanglota. Moloro akka si taonon jot do memakita gabe manibil hapor siya sa debata. Siakan akan tubuh do di roha do pikirata tang margugu debata paluahok kita. Siakan-akan nima si taunoni pa sudah kita namay. Apa yang manginang monotumpe di patu pa debata manang di paluas debata. Rosi taunoni. Alay na marhuaso do debata. Na margugu do debata. Boy pabalik kon si taunoni gabelas ni roka. Boy pabalik kon akka nahasiti gabi ekel. Karena bagi Allah semuanya itu terlalu gampang. Sedangkan untuk mengangkat kita dari kuasa keberdosaan, kuasa dosa, itu bisa dilakukan oleh Allah. Yang seharusnya dosa itu menghancurkan kita, membinasakan kita. Alai marhite-hite uhaso ni debata di bagasan Yesus Kristus. Justru di palua kita. Justru dosa itu yang dihancurkan oleh Allah. Dosa itu tidak lagi menghancurkan kita. Tapi di dalam Yesus Kristus, kuasa dosa itu dihancurkan. Kuasa dosa itu diinjak. Dikalahkan, ditaklukkan. Sehingga dosa itu tidak lagi menghancurkan kita. Amanginang na hinolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Disudi ng akabasa-basa ni debata. Na kita jalo di tonga-tonga ni akaparnguluta. Ahado na nang dohono ni debata. Tuhita marhite-hite jami taon. Na parjolos sahali. Marhite-hite jami taon. Obar tu ujan satia makahulongi debat. Makahulongi do magyutod debata. Dipaingot tuhita. Asa totong tapatibul maguar ni Jehovah. Patibulhon guar ni Jehovah. Holang boy ima dipatu pa akan na porsia. Molo dang tutu hita porsia tu debata. Molo dang tutu hita porsia tu Yesus Kristus. Dang boy tapatibul guar ni debata di tonga-tonga niya kaparngolota. Alay molo si tutu do kita porsia tu Tuhan Yesus si na guar ni debatado patibulot tadi tonga-tonga niya kaparngolota. Imana perjolo. Na paduahon jolma na satiem makaholongi do manghitot Tuhan ikon totong mamuji guar ni debata. Mamuji guar ni debata amanginang berarti di tonga-tonga ni saluk na gulmi ni parngolota. Debata nagabe tapangasahon. Debata nagabe ojahata. Debata nagabe haposata. Mamuji debata amanginang. Dada ikut di bagasalas ni roha samping. Alay di bagasan
akasi tahonope ikut totong do kita memuji guarni debata. Amang inang dada gabi dohonotta molonunga martuhanau gabi mahagu akasi taonon. Alai molo martuhanau ikon gabi hot do hapor syauku nangpe rongom akasi taononi. Adong sada cerita manginang. Adong masahalak na poson ni Tuhan. Sala padita na marguar with her spawn. With her spawn. Ibana sahalak mantan rektor di sada universitas na marguar Priseton. Jala ibana betul-betul ludak kulang padita. Ale betul-betul lu imana mangulu di hapadita onna. Betul-betul do di bain ibana di bata gabe ujahanna. Di sadatikki markapal maimana doho sahalak ima profesor. Alai profesoron ateis nasomar parhatu tu di bata. Jala profesorope takas do dia jongjok kuni mana. Naso dia kui ibana debata di tonga-tonganya kapal ngolonna. Dumardala kapal dinasida Roma haba-haba. Neng mangalonop kon ima kapali. Sudi nang mabiar. Sudi tahutan. Sudi lomos. Jala berusaha ma profesoron ateson mengalului ima padita. Jupang di profesoron ma padita with her sponon. Dibering ma. Hudul bagi padita. Tenang. Dang mabiar. Gabi di dokko ni ma profesoron ma tu padita. Mate nama hita sudi ate. Ale ni kapalon. Manong nama kapalon. Nina profesor oma. Dung di BG paditai songoni. Di do paditai ma. Mate do memak kita. Ale beda do tujuatta. Ne mana. Profesor heran. Maksudmu nina. Molo au, molo mate au, huboto do ima tu dia au. Ido imana ma, karena bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan. Ale yang goho, molo mati udang diboto ho tu dia ho. Nina paditau ma tu profesoron. Si ma profesoron heran. Amang inang nanolong di bagas sa Tuhan Yesus Kristus. Carita ga bisa da contoh di tengah-tengah kaparangulota. Dohita memang di Portibion, di sapingta, di jolota, di pudita, gudang do memang jolma naso porse tutukan. Gudang do jolma naso mangatusi debata. Jala alana songonima profesori dohoti mapadita do kita. Sama-sama menghadapi banyak persoalan. Sama-sama menghadapi banyak tantangan. Dilo debatado arina dinggan tuakasi burjuroha. Jala arina dinggan tuakasi parjahat. Dilo debatado udah do las nyari tuakasi burjuroha. Do tuaka parjahat. Ale buhado ima jolmana setia ima tu debata. Amang inang molo jolmana setia tu debata. Molo ropi akasi taunoni. Bahkan molo tumpe hamateam. Neko jalo onna ala ni akasi taunon. Nani adopanna. Alai di bagasan pos niruwa do ibana.
Dung mate ibana tujuan na ima tu de bata. Alai molo akajol mana soporsia tu de bata. Moloro akasi taononi. Mate pe ibana di bayan alai taononi. Alai dang tu de bata be ibana. Alini amanginang. Di tonga-tonga niya kaparngulota. Di pangido do tuhita. Asa totong hota porsyot ta mangole Tuhani. Asa totok kita setia tu ibana. Marhaporusa tu ibana. Tahaulongi terus Tuhani. Disiala Tuhani do nang jumolo. Maka holongi hita. Amen martangnya kita. Moliate ma diho Tuhan nami. Taruli do tutu kami Tuhan. Marhite-hite hatam di bagasan partikyanon. Aleni Tuhan. Na porsia do kami. Jela ikosati do kami. Mangulan ha porsia nami. Di tonga-tonga niya kangulu nami si ganupari. Patugu totong ha porsia nami Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan Yesus mamasu-masu hita.